Hey waksa guys dolok askla tamni bagi beri rok sak motok mani hamya engbai tamni go umor sokse sikang danani musung jak bai tei selarok no nukkeno dolok tamni bagi borok selarok ni tolani bahai motom suiri phik tai next olo tai dolok tamni kangke beri rok si selarok no romperi phik sino dolok haidike dolok sing bisi kok kubang sajaka tamni bagi ingi video no start klesino dolok. A few moments later. Hello friends. Hello Randy friend dolok tamni gangle mohi beri rok no bisas khemia friend in sama log de last kano ke dolok boyfriend slam chitno rangni loop bai obura silk thino London no khari tlang thangkle kerikya ob chalani bihikle ma kap suknai dolok khaw bui sindal beri tlang thangka ani busai siri thino bura no tei bosala ka hanchikla nukjagli ada nei apurke live ma tv ro nukjag bai sinai ta dolok Dil rakhde to dil pe jara sema baino yangle obura bino horo busik sebi ladu gutong bo khasi siya boge salsa ma sema baino srapsa ma sep ma baino obura rokni tola rokni maro ma baino boka amsake khusi injakta dolok asklong ke dolok tamni bagi cerai sak khasi ani purun hoiten abuk thantri kolyani bagi bini tamni bagi ma sep jak nge dolok bosla rokno nukkeno bini abuk yaphai ru bo sep di nei dolok tamni bagi olo oba hike bo history seitlangna nangu dolo tamni bagi agi umor sokche sekang abuk sep jagi bini abuk torman liya thantri kolya sekang ni bo oba ke history seitlangna musung lo tangmai ke tabung ni beri rok mohi beri rok bai je kai jengne le kapalo lei ma sani tamni bagi olo songchar kai besama saman klang thangkang ke al kasala bai khar thangkel ningle huda hudi besama sa puji ma tongnai tamni bagi bo mohi kokno ma sengkang ke singi nai di ningni ni babuno musuk buslei tamni kangke dolok borong ni buma bohale mohi kok da phering chiro angde saimanya tamni bagi buma boha school thangai oba hai nang ya kok sereng lai di salai di hini borok no buma boha school boti khairiu tamni bagi inge horo baike tanglai baike thing baike boti ko obrok no senglai nen bagi no borok school boti khajeguta dolok dolok noro ke wansuk tong tikna selarok bai bara noko tlang jakai kafai klang jaka tei selarok bai break up khairi jaka bohogo 3 mas ni basa kasari jaka ni nor ke wansuk lai tong lekena comment si khanya nai tong leke dolok ngi manya tamni bagi ke dolok noro nugui man nai tongo di nai lekare dolok noro tamni bagi mohi beri rok ni bagi te butu jak moni bagi si dolok tamni ge bini ostro bini engine thuklup jaknai khogitlang jaka bini brap tamni bagi ge bini abukti kesa jak bini brap oboni bagi sei motom jaki sei khogi matlangka aboni bagi si bo dukho nangjak bi matong dolok nor ko mansuk tong tikena biang selarok be break up khaije kana ta aboni bagi social media pai kawi matong he dolok tamni bagi inge bo bini brap kri khe kaisa no tongjak siu abono si sei bahai motom sei khogitlang thangsi wonge to pe te basane khangke Pini suit kuna kuni ekhelegi naikele mairom si pisa piring kesarjang mananu amaring dana ama oso bosrai tamni bagi ningnin mano obhake comment chitra ma khai ha ningle mai ti jai layang nei ble tamni bagi ning tabung noko thangkang ke nin bawai ro teri phik jaknai ning tele nogo ma tonglia tamni bagi no bo amaring di ning saitung saide man nini babu ba sikla tongi man jak ya phono bo sikla tongjak nin babu jotono ko phai pai ke bin abuk joto sai pai jak aboni bagi sinono amaring di ni saitung lahabo mane dolok khnai nagre bini khorang tamni bagi bo interview na jakpuru media rok bai bahke ning khikrok soya kari bahke ning mate ma kani singjapur dolok bahke khorang salam ka nainde musuk buslei no saupring mo ke thoki sadi ni business khadi ne joto mo bumo buhani salta dolok tamni bagi ngi school pori kari takto pori sakri manya nei borok wansuk babi bihik besai tholai puru salai puru tanglai puru joto wansuk jak ang pori na busung chong phano deheri matai si pori riake tam khapo ri serai ning tereng men pian kok no serna baneng school thangi poro maya ni master we bujago tai ning tamni bagi mate rong no dusri ba tong hunu poro maya ngi bujage ang school thana musung liya tai pori na musung liya ni ning direct kok no seri mera seri men pian kok no tamni ke bai ko to ni na o bum kani ke sar ni bisingo nung tamni bagi tetu ma sei direct no men pian kok seri sin ang ini pura engine meno o jaga sejiri bai ko to amsike ning apur kete sini jaknai borok bai amsike ning celebrity ing jaknai tamni gini napur di kugui marin bui putu bujana phakyangke